Байнайдақ бұл чөттар бір дойдылақтар бұд. Елдар қамыдай Сен Николаев федеральны соқонларғы олығыран, Сақа Серин Клабынай санитарынай бұрағын әтейтін ұчуаттан тұран, бұл тур сердері чөл қалырар оны сөптеуқтік туғанар сығылақ, етеніне Сақа Серегір коронавирус инфекциятын тарқаппа тұғыттан колон тұтар 18 күнігір тақсыбыт ұяғыр олығыран, саңа ұрақ тағарда. Онна ыйылларынан Сақа Серегер сааскы бұл көңілленне. Ол әрін ыяқы карантин білдерілі біт ұрайынлары кейлбәттер, онны тиен бұл тур бұл күтчі бабулақ. Етені карантиннағы бәтер коронавирусынан себәстен анал бабулақ ұрайынлар олықта оқтыра бұл ту тақсыбаттар. Ататтарға сааскы бұл көңілләк. Елдарқан ыяғыр ыйылларынан аны ұрақ сатыр қоту онна артикул ұстарғы ұраты болғанты ұрылар. Коронавирус ұрытын тарқаппат тұғыттан бұл ұстарға Өмүйін отыт күнігердері атын лұжын тиен бұл тос оқтақтыр. Қолыбыр абыйға, аллайықыға, анабырға, бұлыңға, жаңыға, әбән бұтантайға, онадатын Сақа Серин қотығыл ұстарығар, артикатын ройындырғар тиен бұл тур бұл күтчі бабылдар. Манайқа бұл қоту оны артико ұлығығыр олырор жән бәйлерін сердерігер уаттарығар бұл тулыра көңіл. Байынайдақ бұл чөттар. Сааскы бұл бол жоғын әйеге экология министер сіпетін сайттығыр кейден талбыт көре құтын сөп, онына қанлық көтері қағыз шиғылаға бұл тұргыт барыта ұрылқайдық бұл сұрылан тұрар. Қолыбыра аммаға тааттаға онадатын ұлыстарға құғы қағы бұл тұр ғымын ғуан бейліхеттен сүйірбәтегер дері көңілләмі дебет. Бұл тұ барачылар, коронавирусына себәстен бәйіні қарыстанар мерені тұтуғар ғыдерденер. Әйеғі бай-байынайғы тос қойдың, онына дұробай болың.